Léif Schwëstere, léif Bridder, besonnesch awer léif Leit doheem, léif Leit och aus den Altersheimer, Fleegeheimer, ech wëll Iech ganz besonnesch begréissen an ech si frou, dass mer esou kënne Kontakt hunn an dass och esou den Trouscht vum Herrgott, deen d'Maria eis gëtt, bei Iech komme kann. D'Maria ass scho eng ganz couragéiert Fra gewiescht. Do gëtt hire Jong verurteelt als Verbriecher, e stierft den Doud vun engem Sklave um Kräiz, an do ginn et e puer staark Fraen, an un der Spëtzt vun hinne Maria, Déi hu keng Angscht viru Spott an Hohn, keng Angscht viru Repressalien a si stinn a grousser Trei ënnert dem Kräiz. Mee déi Geschicht vu Maria ass jo net de Karfreideg ugaangen. D'Maria kennt d'Kräiz aus hirem eegene Liewen, d'Aarmut an deem einfachen Höhlenhaus zu Nazareth. Si weess, wat et heescht, aarm sinn, op Saache verzichten ze mussen. An trotzdeem, dee Moment wou si Jo seet zum Jesus an zum Plang vum Herrgott, geet si direkt bei hir Cousine Elisabeth, fir sech an den Dingscht ze stellen. Maria ass d'Fra vum Dingscht ënnert dem Kräiz vun der Mënschheet. An duerfir erkennt si am Kräiz vun hirem Jong dat villt Leed, dee ville Misère, dee si ronderëm sech gesinn huet. Si ass trei zu hirem Jong an trei zu hirem eegene Liewen an trei zu all deene Leit, déi si begéint huet. Am Fong geholl bräichte mir esou eppes wéi eng Brudderschaft, kënnt och Schwesternschaft nennen, vun der Tréischterin. Net nëmme fir ze bieden, dat gëtt vill gemeet, mee fir och radikal am Dingscht ze stoen, fir dat Kräiz vun der Mënschheet eescht ze huelen an ze hëllefen mat deem bëssen, wat mir kënnen. Et ass am Fong geholl scho gelungen, dass eist modernt Liewen esou ass, dass ee keng Zäit méi huet fir déi eeler Leit, dass déi dann an extra Instituten zesummegefaasst sinn, wou vill gutt Leit schaffen a wierklech den eelere Matchrëschten a Matbierger dat schéinst méiglecht Liewen erméiglechen. Hinne sief och hei Merci gesot. Mee wier et net schéin, wann esou eng Brudder-Schwësterschaft vun der Tréischterin giff regelméisseg esou Leit besiche goen? Mer maachen et perséinlech sécher, mee als en Zeechen, a besonnesch als en Zeeche vun der Lëtzebuerger Kierch, fir zesumme Chrëscht ze sinn. Dann den Asaz vun der Caritas. Och do gëtt eng onheemlech gutt Aarbecht gemeet. An och do sinn esou vill Leit engagéiert an och hinne sief op dëser Plaz Merci gesot. Mee kinnte mer dat net méi begleeden an eise Poren, an eise Communautéiten, well mer d'Land vun der Tréischterin sinn? Fir och Trouscht ze bréngen bei all Leit, déi un der Marge, um Rand vun eiser Gesellschaft stinn. Fir d'Flüchtlinge gëtt vill gemeet. Do kënn ee stolz sinn, Lëtzebuerger ze sinn. An och do gëtt et jo eis Initiativ vun der Kierch, Reech eng Hand. Kinnt mer net och do méi maachen? Net nëmmen duerch Suen, mir si kee Club, dee just Sue sammelt, ne? Mee duerch perséinlechen Asaz. Net jiddweree kann alles maachen, dat ass och ganz kloer. Mee ech dreeme vun enger Kierch, déi voll am Asaz fir d'Mënsche steet. A wa mer dat, well mir si jo net perfekt, also ech op jidde Fall net, wa mer dat usazweis maache kënnen, Dann, mengen ech, stinn och mir mat Maria ënnert dem Kräiz. Dann erkenne mer dat Kräiz vu Christus. An mer hunn da keng Angscht virun deem Kräiz. An deem Moment kënne mer den Trouscht vun dem Gekräizegte kréien, Hei ass deng Mamm. Et ass keen ze al an 't ass keen ze schwaach, fir net kënnen eppes ze maache fir déi aner. An ech mengen, do giffe mer eis bei esou vill Lëtzebuerger areien, déi glat net kathoulesch oder reliéis sinn an trotzdeem hëllefen, trotzdeem an der Nout hire Mann an hir Fra stoen. Mer kriten méi mateneen zu Lëtzebuerg. Dat zesumme Kierch sinn, géif och hëllefen, méi zesummen eng Gesellschaft ze sinn, wou jiddwereen a senger Nout, a sengem Elengsinn, a senger Verzweiflung eescht geholl gëtt a gehollef kritt. Ech hoffen, dass all dat net nëmme mäin eegenen Dram bleift, mee dass et den Dram gëtt vun eiser Kierch. A wa mer zesummen deen Dram hu vun der Erneierung vun eiser Kierch, well eis Kierch brauch Erneierung, ne? Ech mengen, dat wësse mer alleguer. An déi Erneierung vun der Kierch kënn nëmmen duerch zwou Saache kommen, an déi musse matenee geschéien, eng reliéis a spirituell Erneierung, wou mer léiere bieden. An ech mengen, vill Leit hunn an dëser Coronakris nees ugefaangen ze bieden. An dat wäert Friichte bréngen. An am Engagement fir déi aner. Eng Kierch, déi radikal am Dingscht steet. An esou gëtt eis Kierch da missionaresch. Net missionaresch an engem iwwerflächleche Sënn, datt mir elo Propaganda maache géifen, do ass kee Mënsch interesséiert, mee datt mir en Zeechnes gi vun engem chrëschtleche Liewen. An dass d'Leit spieren a mierken, dass mir frou sinn, dass mer keng Angscht hunn. Déi Freed, déi net d'Freed vun enger iwwerflächlecher Spaassgesellschaft ass, mee déi Freed, déi ganz déif an eisem Häerz ass, wa mer eis der Realitéit vum Kräiz stellen a wou souzesoen de Fridde vun eisem eegenen Häerz eis als Trouscht geschenkt gëtt. En déiwe Fridden, dee sech dann als Freed ausdréckt. Léif Leit, haut op dem Schlussoktavsonndeg wënschen ech Iech alleguer vu ganzem Häerz dee Fridden, An deen Trouscht. Mutter der Barmherzigkeit, die ganze Christenheit. Amen.